Feria sexta infra hebdomadam septimam pasque. Salvete sub Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec lexio sancti evangelii secundum Ioannem. Cum ergo prandicent, dicit Simoni Petro Iesus. Simon Ioannis, diligis me plus is, dicit ei, etiam domine, etiam domine tu sis cuia amo te. Dicit ei, pace años meos. Dicit ei iterum secundo. Simon Ioannis, diligis me, aid ili, etiam domine, tu sis cuia amo te. Dicit ei, pace obes meas. Dicit ei tertio, Simon Ioannis amas me, Contristatus est Petrus, cuia dixit ei tercio amas me, et dicit ei, Domine, tu omnia sis, tu coniosis cuia amo te. Dicit ei, pace oves meas. Amen, amen, dico tibi. Cum eses junior, cingevas te ipsum et ambulavas ubi volevas, cum autem senueris, extendes manus tuas, Et alius te chinget, et ducet, quonon vis. Hoc autem dixit significans quamor te clarificaturus es deum. Et hoc cum dixit, dicit ei, sequere me. Verbum Domini. Habiéndose aparecido Jesús a sus discípulos, después de comer con ellos, dice a Simón Pedro, Simón, hijo de Juan, ¿me amas más que estos? Él le contestó, sí, Señor, tú sabes que te quiero. Jesús le dice, apacienta mis corderos. Por segunda vez le pregunta, Simón, hijo de Juan, ¿me amas? Él le contesta, sí, Señor, tú sabes que te quiero. Él le dice, pastorea mis ovejas. Por tercera vez le pregunta, Simón, hijo de Juan, ¿me quieres? Se entristeció Pedro de que le preguntara por tercera vez si lo quería y le contestó, Señor, tú conoces todo, tú sabes que te quiero. Jesús le dice, apacienta mis ovejas. Te lo aseguro, cuando eras joven, tú mismo te ceñías e ibas a donde querías. Pero cuando seas viejo, extenderás las manos, otro te ceñirá. Y te llevará a donde no quieras. Esto dijo aludiendo a la muerte con que iba a dar gloria a Dios. Dicho esto, añadió: Sígueme. Palabra del Señor: Jote un eriste san, legeito Simón y Petro, Jesús. <muchas> Simón yoanu, agapasme pleon tutun, Legei auto, nai curie. Συόιδας χωτή φιλώσε. Λέγε γι' αυτό, Βόσκε τα αρνία μου. Λέγε γι' αυτό πάλιν δεύτερον, Σίμων Ιωάννου, αγαπάς με. Λέγε γι' αυτό, Ναϊ κύριε, Συόιδας χωτι φιλώσε. Λέγε γι' αυτό, Πόιμα είναι τα πρόβατά μου. Λέγε γι' αυτό το τρίτον, Σίμων Ιωάννου, φιλέσ' με. «Ελυπέθε χω Πέτρος, ότι έιπεν αυτο το τρίτον, «Φιλέσ' με» καί έιπεν αυτο, «Κύριε, πάντα σιόιδας, σιού και εις χωτι φιλόσε Λέγε αυτο ο Γεσούς, «Πώς και τα πρόβατά μου» αμέν αμέν λέγω σόι» «Χωτε έσ' νεότερος, ετσόνιου εσέ αυτον» kai periepateis hopu etheles hotan de gerases ek tas heirasu kai alos tsoseise kai oisei hopu u tuto de eipen se mainon poio thanato doxase iton theon kai tuto eipon legei auto akolusei Moi. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.